kwilali yaseQhorha. Nkosi kakhulu ke siyavuya ukwazi sisilizile ngosuku lanamhlanje. Uza nomcimbi ke nomsebenzi omhle kakhulu wokuvula ke ithuba for abantu abatsha abanesakhono sokwenza imibongo. Kodwa ke masiqale sikrobe kuwe, zeziphi izakhono onazo wena? Izakhono endinazo ndiyimbongi, ndingumsasazi. Ndingatsho ke ndiye ndithi amaxesha amaninzi kwanto edibanise nothetha ndide ndithi if it involves talking, it involves me. Kwanto ethethisayo nje ndiphakathi. Wow, alright. Nkosi kakhulu siyabulela. Kunyaka wesingaphi lo niza kube niqhuba ke le poetry competition? Kunyaka wesibini nge-5 kaDisemba sawube sibambe u-2nd annual uGayi Poetry Competition. Okay. Kutheni mhlambi uyiququzelela ngayo yonke ke le minyaka uqinisekisa into yoba iba khona? Yintoni mhlambi eyabangela uba kwa usungule ke yonke ke ngakumbi eli thuba lonika abantu abatsha baveze izakhono zokwenza imibongo? Ndingatsho ndithi ndihlutshwe liphupha. Le nto ingu-uGayi Poetry Competition ndivuke nayo ngoJuni walo nyaka uphelileyo. Ndathi uvuka kwam futhi ndavuka sendizixelele into yobana mayibe khona kwa-last year siyilontshe senze le nto ingu-1st annual. Ndingumntu othandayo ubona i-development. Ndingumntu othandayo ukusondelelana nabantu abasezilalini kwezi dolophu zalapha eMpuma Koloni. Yiyo loo nto ndabona into yobana le nto iluGayi kufuneka ndiyenzile ngoba ndizama ukufikelela kwiimbongi ezisezilalini, iimbongi ezilapha e-Eastern Cape endingafuniyo zona okokuba zifane nam. Ngoba mna ndisekwezi ages ziphantsi ndandiyifuna laa nto uba khe ndibe neqonga, ndibe nendawo apha ndizawukhe ndiye kuyo ndiyobonakalisa isakhono sam, ndizibone ezinye izinto ezikhoyo because umzekelo izipotsi zikhona zona ziyadlalwa, ii-pageants zikhona minyaka le zinintsi zide ziphindaphinde kwiindawo eziyi-1. Kodwa kobe kukho esi sakhono sethu sokubonga sona ndisibona ingathi mhlawumbi asinaso ispace. Ndabe ke ngoku ndizama uba ucreate ispace, ndicreate iqonga leembongi apho nathi sawukwazi uba siziveze, apho nathi sawukwazi uba sitshile, sithambaze ngesakhono sethu. Okay, anjani amalungiselelo yalo nyaka and ingaba ke mhlambi uzawuthi isadinga ke inkxaso mhlambi ke kubaphulaphuli nakwi-community? Eyona nkxaso ndisayidingayo kwangoku ziimbongi ezineminyaka engu-7 to 25, which is 7 to 25 years, ezithi zona tyhini nathi kulo nyaka siyafuna ukuba yi-part and parcel ye-uGayi Poetry. Okay, so ke khabalise, ndiyayazi uba mhlambi busoyiqalile yenzeka ngohlobo onqwenela ngalo ngofumana zonke iingingqi zalapha ephondweni. Bebekhona nabaseKrizani? Oh, into endinoyithetha into yobana yaba ngaphezu kongokuba mna ndandilindele. Ndandingalindelanga okokuba ndingathi ndihosta uGayi Poetry eDutywa ndizibone ndineembongi zaseNgcobo. Ewe, omnye wabachongi yayingumfo waseNgcobo. Ndazibona kukho iimbongi ezisuka koongcobo, iimbongi ezisuka koocala, kookomani, njalo njalo. Okay, masibanike ke ithuba abantu ke abatsha abanesakhono sokubonga benza njani ukubhalisa nokungenela for kulona unyaka? Abantu abatsha abafuna ungenela uGayi Poetry bangaqhagamshelana nathi phaa kuye u-063 832 0677. Ndicela ukuyiphinda, 063 832 0677. Siyafumaneka ke nakumakhasi onxibelelwano kuFacebook Lizile Msasi Sentiwe, kuTikTok nguLizile Sentiwe. Ikhona ke nento endingakhange ndiyikhankanye okokuba sibanayo i-registration fee. Imbongi nganye irejistarisha nge-R60. Ii-registrations zivulile, ziyawuthi zivale nge-31st kaJulayi. Okay, masingene kulo mcimbi sibaxhobise Lizile. Ndifuna ke ubazise xa nijaja umntu oyimbongi oseqongeni nenza ntoni, nijonga ntoni phaa kuye? Inintsi into ejongwayo msasazi, ingakumbi ke laa nto sithi sisingqisho. Ngamanye amaxesha nehlobo eli ubhale ngayo umbongo wakho, ngoba ngamanye amaxesha omnye umntu uyangena eqongeni ene-confidence, angene futhi atsho ubone uba ivoyisi yakhe mhlawumbi iyamogqitha lo bekhona ngaphambili. Kodwa eyona nto esijonga kakhulu yindlela obhala ngayo, yindlela obonga ngayo njengembongi. Ngaba zonke ezi zinto funeka zikhona kumbongo zikhona na
umguqulo wakho, ingaba le nto uyithethayo iyiyo okanye uzongxola nje. Futhi ke ndingatsho ndithi babebabuze last year umntu oyika athi, yho, mna Sisilizile andingxoli, andiyombongi yamthonyama andikhwazi. Kwambongi ebhala ngesiXhosa ebonga ngesiXhosa ivumelekile. Bakhona abanye bathi mna ndiye ndikholwa ukuyenza xa ndibonga ibe ngathi ndenza i-storytelling. Uposition 2 wethu, because banee-categories ngee-categories. Kukhategori B, uposition 2 wethu ndimkhumbula kakuhle wafika phaa estage waguqa, wayephethe into engathi lusana. So lo mbongo wakhe wayenza wayenento ithethe izothetha ngosana nonina. So naye xa efika phaa wafika wayibonisa yonke le nto ayithethayo, wayi-actor out. So asisivaleli ngaphandle imbongi mhlawumbi umntu ngenxa yestayile enza ngaso, okanye mhlawumbi ngenxa yoba yena engenayo le voice ifana neyam yoba xa ebonga ukhwaza kuve nomntu ophaa phandle. But umntu uvumelekile ngeli hlobo akholwa lilo, but sifuna isiXhosa ngoba sithi uGayi yindawo apho iimbongi zikrayana zikrobozane ngeenduku zomlomo. Okay, so zonke ezinhlobo, zombini ezinhlobo zembongi, eyosiba neyomthonyama, zamkelekile, zivumelekile? Zamkelekile uba umntu uzawukwazi uba ngaphambili apresente, futhi siyive le nto ayithethayo uba iyavakala, iyayondelelana. Umbongo wakhe unazo zonke izinto ezifunekayo kumbongo, laa nto mhlawumbi sithi umxholo, isingqisho, yonke laa nto. Okay, ndikunike nje ithuba ukhuthaze abantu ke abamamele ngeli xesha, kubantu abatsha, especially ke abo bengakaziqondi izakhono abanazo, ngathini nje ubamotiveyitha? Ukukhuthaza umntu omtsha ohlele ekhaya, mandiqale kuqala ndithi ze bangaziqheshi. Siphila kwixesha le-social media ngoku, apho uthi ukwazi uzihlelele, ubone oontanga ndini, ubone abantu abalingana nawe sebesenza izinto oqonda uba wena ingathi akufikeleleki kuzo, besenza izinto ezenza uba wena uzijongele phantsi. Yiyo loo nto ndifuna ukuthi kumntu omtsha osekhaya uze ungaziqheshi, futhi buyela kwi-drawing board uyozijonga okokuba ndingubani, wakwabani, ndithanda ntoni, ndifuna ntoni. Because uzawubona umntu olingana nawe kwi-social media esenza into ezinkulu, ulibale ngawakho amaphupha, ulibale wena okokuba yintoni ekwenza okokubana wonwabe. Laa nto bendiyithetha mna ndisithi akho nto indenza ndizive ndichwayitile njengokuzibona ndidivelopha umntu osezilalini, njengokuzibona ndidivelopha umntu omtsha, ingakumbi owase-Eastern Cape, ngoba siyayazi okokubana thina ii-opportunities zimbalwa apha kuthi. So ndifuna uthi kumntu omtsha uze ungaziqheshi. Ndimnike ikowudi ke ndiyisebenzisa yonke mna le mihla, ndithi xa kuthe kwavuma zogaleleka intsikelelo. Ungaqhayisa uthini uqhayisela abazawungenela ukhuphiswano, kuphunyelelwa ntoni okanye isekhusini? Manditsho mani ndithi isekhusini, kodwa kumntu angabakhangela. Xa inondikhangela uzawubabona abantu bebewine last year, abone. Sithe ke kulo nyaka we are going bigger and better, kodwa siye sikushiye nayo into thina siyazi ubana ngenye imini uza kuyikhomba uthi ngonyaka ka-2026 ndangenela uGayi. Ibe ikhona into etshoyo into yobana nyhani ngo-2026 wawukhona kwiimbongi zeuGayi. Alright, ndiyakuthembisa izawuthathwa ngabaseKhrizani eyalo nyaka. Nkosi kakhulu ke Sisilizile. Mandibulele nam ngexesha lakho. Alright, nkosi kakhulu umphulaphuli nguye ke uLizile, utshilo wathi ke kukho ke i-competition aza nayo yembongi, ucela ke imbongi zisondele, abantu abanesakhono ke sokubonga basondele bazokufumana eli ithuba, and ke babe kanti bazibona into yoba baphumelela bayokumaphi ngesi isakhono. Right, sibaleke sengomeni, khumbule ke le ngoma isithatha isibeka phaa ke ezindabeni. Mandishike ndikuchazele mphulaphuli, sinetopic elight ngokukhawulezileyo, ndifuna ke ungene mphulapha sekhaya kwitopic yethu ngosuku lanamhlanje. Sishilo sihlale ke kuloo ndawo ukuyo kulapho ke siza kube sikhangela abaphulaphuli